Partidu CNRT hala'o misa agradesimentu ezisténsia partidu ba dala 18. Iha domingu semana ne'e, Partidu CNRT realiza misa agradesimentu ba ezisténsia Partidu CNRT ba dala 18, ho tema Hametin Unidade, Kria Pás no Estabilidade hodi Serví Povu, no misa ba falesimentu Papa Francisco ne'ebé prezide husi Padre Ângelo Salsinha iha Igreja Parókia Imaculada Conceição, Balide. Ohin ita rona odamatan taka. Eskolante sira iha laran, odamatan taka. Odamatan sinál rua, ida. Odamatan taka iha sentidu negativu, mak ta'uk, baruk, izolamentu, fiar la iha, la fiar an, sura kolen, pasivu, dependente, ne'e odamatan taka. Sentidu pozitivu, mak ida ne'ebé Jesus moris hi'as la iha barreiras. Loke ona buat sira odamatan ida ta'uk nian ho sentidu pozitivu. Nakloke an, fiar an, la'o ba oin, ho konfiansa, ho persisténsia, perseveransa, ho vizaun ne'ebé klaru, sai solusaun, ida-ne'e odamatan ne'ebé sentidu pozitivu. Prezidente Partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, husu kuadru militante sira atu banati tuir lala'ok Papa Francisco kona-ba simplisidade no umildade, no sai servidór ne'ebé di'ak. Papa Francisco, primeiru Papa husi Hemisfériu Súl, primeiru husi Amérika Latina. Ida-ne'e, hanesan ita daudaun iha mundu, ita haree ba rai-riku sira defende de'it mak sira-nia interese, la hanoin ona ba ema ne'ebé mate, ema ne'ebé terus, hamlaha. Papa loke dalan foun ida ba igreja tomak. Ita ba, ita ba. Ami fatin barak relijiaun ida-ne'e mós ita barak tuir malu, oho malu. Hodi bá hanorin toleránsia entre relijiaun sira, hodi sira. Ohin mak Al-Azhar pretende lagi mana. Ita aprende buat barak. Aprende umildade. Ne'ebá la bele hela iha buat ida fatin ida buat lui furak mate. Ida hela iha buat ida. Nia mate tiha, nia lakohi nia kaixaun ne'e atu halo, oi, buat furak lai. Ai, ema simples. Simples tanba mai husi povu ne'ebé terus. Foin ne'e mak ida-ne'e. Haree ba nia mensajen ne'e fó mai ita. Povu mak ita-nia rekursu. Husu mai ita atu serví povu. Atu respeita kultura sira, fé sira. Atu ajuda vulneravel sira. Ema labele ona. Fó neon ba labarik sira, joven sira, atu hanoin, atu loke ulun. Ida-ne'e mak ita presiza tau metin ita-nia ulun. Iha biban ne'e mós Sekretáriu Jerál Partidu CNRT, Francisco Kalbuadi Lay, husu ba kuadru no militantes Partidu CNRT halo reflesaun hamutuk ba dezafiu no progresu ne'ebé mak iha, atu nune'e kontribui nafatin ba dezenvolvimentu nasionál. Ita tama ona tinan 18, partidu ida ne'ebé mak hahú husi 2007, hamutuk ho maun boot hanesan fundadór, ho fundadór sira lubuk ida, i tempu pasa. Lalais tebes la sente ohin tinan 18. Ita mai agradese, husu misa ne'e para agradese ba Nai Maromak, no kontentian sira hotu, nune'e ita bele halo servisu di'ak liután ba ai-oin, hanesan ohin maun boot Robert ba sira. Ida-idak halo reflesaun, ita halo ona saida ba povu ida-ne'e, iha tinan 18, i atu halo saida ba oin. Hafoin misa, prezidente partidu hamutuk ho kuadrus militantes no simpatizantes sira kontinua kaer ai-funan iha semitériu Santa Cruz. Santina Simões, Adérito Ximenes, GMN.